Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat menyertai program saya di mana saya sedang berkongsi dengan kalian, terutama bakal calon-calon MUWET, Malaysian University English Test. Dan video ini adalah bahagian penulisan, video yang ketiga. Sebab saya menerangkan kaedah menulis karangan dan sudah pun saya sampai ke task 2, bahagian yang kedua penulisan. Jadi kertas ini dipanggil kertas 800/4, di mana kalian harus menulis sekurang-kurangnya 250 patah perkataan dan markah penuh ialah 60 markah. Kalian dicadangkan untuk menggunakan 50 minit untuk menulis karangan ini. Jadi jangan kalian menumpukan perhatian dan tulis menggunakan banyak masa untuk bahagian pertama, yaitu membalas email ataupun surat tidak rasmi. Sebab itu hanya 100 patah perkataan. Ini 2 kali, hampir 3 kali ganda. Yang itu kita gunakan 25 menit lah dicadangkan. Jadi selepas 25 menit terus ke, bukan selepas, bagi saya sampai sahaja 25 menit kita teruslah ke bahagian yang kedua. Jikalau bahagian pertama kalian sudah sampai ke 25 menit tetapi belum habis menulis, mungkin penghabisan konklusi, biar sahaja. Jangan buang masa lagi, terus ke task 2, bahagian yang kedua. Bahagian yang kedua kamu mesti kawal masa. Pastikan kalian habis karangan yang kedua ini mungkin dalam 50 menit. Kita habiskan dalam masa 45 menit. Tinggal 5 menit lagi kita balik ke bahagian pertama dan habiskan. Begitu kamu mesti mengawal masa. Nah, jangan menumpukan perhatian kepada satu bahagian dan lupa ada lagi satu bahagian. Dan ini markanya bukan sedikit, 60 markah. Begitu ya. Jadi di pengenalan ataupun introduction untuk karangan yang kedua ini ataupun extended writing, introduksi ataupun pengenalan ada empat bahagian. Bahagian yang pertama atau ayat yang pertama dipanggil hook. Itu pun saya sudah jelaskan di video yang pertama. Selepas menulis hook dalam 1 ataupun 2 ayat, terus ke background information 1 atau 2 ayat. Tetapi seperti video sebelum ini saya ada bagi tahu juga, hook dan background boleh satu-satu. Maksudnya satu ayat, what is contohnya, what is pollution or what is water pollution. Kemudian itu dipanggil hook. Hook maksudnya perkataan yang boleh menarik perhatian pembaca. Dan terus ke background informasi. Background information itu bolehlah kita terus memberi definisi. Water pollution is, beri definisi. Ataupun mengikut according to statistics, berapa sungai di Malaysia sudah dicemarkan, sedang mengalami pencemaran air. Begitu. And then terus kita ke stand. Jikalau soalan adalah jenis argumentatif, baru ada stand. Saya sudah tulis dengan merah. Jikalau ya bukan argumentatif, argumentatif maksudnya jenis perbahasan jenis, di mana kita mempunyai pendirian sama ada kita setuju atau tidak setuju, ataupun partially agree. Saya pun sudah lupa menulis, so biar saya tulis di sini dengan biru ya. So saya tulis di sini lah. Mungkin kita
I partially agree. Begini. That. Kemudian topik. Okay. So jikalau yang soalan perlukan kita untuk memberi what is your opinion, do you agree, barulah ada stand. Stand maksudnya pendirian. Jikalau tidak, jangan ada stand. Oke, jangan ada stand. Kamu akan terus ke thesis statement. Jadi dalam mungkin paling-paling pun 6 atau 7 ayat, itu pun saya rasa sangat panjang. 6-7 ayat oke. Kalau 4-5 ayat pun oke juga. Jangan tulis begini panjang untuk pengenalan. Jangan, ya. Baik. Saya beri satu contoh, ya. Contohnya, students should take part in community service. Do you agree? Pelajar harus mengambil bahagian dalam perkhidmatan community. Maksudnya perkhidmatan kemasyarakatan. Community service. Maksudnya kita memberi perkhidmatan, membantu masyarakat. So soalannya mungkin do you agree, mungkin what is your opinion. Jadi dia perlu kita mempunyai satu pendirian, sama ada kita setuju ataupun tidak setuju. Oke? Contohnya kamu setuju, bagaimana menjawab? Terus jangan buang masa, jangan tulis ayat banyak-banyak baru cakap. Setuju tidak payahlah, terus kita setuju. Kalau kita setuju, I agree that. 3 patah perkataan, kemudian salin topiknya. Sudah oke, itu caranya. So kamu cakap, I agree that students should take part in community service. Oke? Ini dipanggil stand. Selepas ini thesis statement. Penyata atau pernyataan thesis itu jangan lagi. Saya akan buat lagi satu video keempat. Jadi sampai ke video keempat saya sudah habis mengajar kalian cara menulis introduksi ataupun pengenalan, introduction, dalam 4 bahagian sahaja. Okey, ayat jangan ada introduction yang panjang lah, ya. Jangan lebih daripada 8 ayat lah, saya rasa. Okey, kemudian kamu juga boleh, jikalau kamu ingin kamu mempunyai pendirian yang sangat-sangat kuat, kamu betul-betul setuju. Okey, tulis beginilah. I strongly agree that salin students should take part in community service. Ataupun kamu boleh cakap I firmly agree. Firmly secara tegas. I firmly agree that students should take part in community service. Ataupun I totally agree. Wah, total. Ada stand, pendirian yang kukuh. I totally agree that students should take part in community service. Tidak salah pun, okay, it's okay to write like this. To show that you understand, ada pendirian yang kukuh, it's okay. Dan ini tadi saya sudah sebut, jikalau kamu macam partially agree maksudnya setuju tetapi ada haknya, okay? Dan kalau tidak setuju, kamu boleh cakap begini, I disagree that, ataupun I completely disagree that, I totally disagree that pun okay juga, ya. And lagi satu cara begini, I agree with the statement that. Ini lagi satu cara. I disagree with the statement that. Baru kamu tulis tajuknya. So ini ada tambah with the statement. Ini juga tambah with the statement. Okay? So suka hati. Kamu mempunyai style sendiri. Kalau kamu mau tulis with the statement, tidak mau tulis pun okay juga, tidak ada masalah. Pokoknya kamu suka cara begitu dan kamu biasa menggunakan cara begitu. Okay?
sama I agree with the statement that students should take part in community service. Kalau tidak setuju, I disagree with the statement that students should take part in community service. Itu sahaja. Kalau saya yang menulis karangan, saya tidak akan tulis I partially agree. Agak bagi saya sendirilah personally, saya rasa kalau saya tulis begitu saya akan rasa macam seperti tidak ada pendirian begitu yang kukuh, tetapi tidak salah tau. Kalau kamu betul-betul rasa ini saya bukan setuju penuh, it's okay, it's okay, okay. Pokoknya kamu tahu bagaimana menjawabnya. And then here ada satu cara di mana kamu boleh gabung pendirian dan thesis statement. Boleh begini. Saya beri contoh. I agree that students should take part in community service as maksudnya because ataupun because. Jadi pilih satu. Oke, pilih satu as ataupun because. As they atau because they, pilih satu yang mana kamu suka. Dan kamu terus sebut 3 isi penting. Terus itu dipanggil thesis statement. Jadi habislah sampai ke sini sudah tulis thesis statement, terus ke paragraf yang kedua. Boleh. Beginilah saya beri contoh sahaja. I agree that students should take part in community service as they learn to be helpful, meet new people, and build personal development. Ataupun I agree that students should take part in community service because gunakan because they learn to be helpful, meet new people, and build personal development. Kalau tidak setuju, sama juga beri 3 isi yang penting. Terus ke paragraf yang kedua, sebab sudah pun diberi 3 isi penting, itu dipanggil thesis statement. Jadi yang ini kamu boleh gunakan kaedah ini, gabung 2. Oke, ataupun buat lagi satu, bina lagi satu ayat khusus untuk thesis statement. Itu saya akan buat di video yang seterusnya. Oke, baik, begitu sahaja. Untuk kali ini kamu tunggu, saya akan buat video yang keempat, di mana saya akan tunjuk kepada kalian thesis statement, dan terus kita akan pergi ke content, the content point, 3 isi penuh. Begitu, oke? Jadi sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan jikalau kalian ingin membeli buku saya, buku 1, 2 ataupun kedua-duanya sama sekali, semua grammar, silalah WhatsApp kepada saya. Oke, dan jikalau kalian ingin belajar pertuturan ataupun lisan bahasa Inggris, sila ke TikTok atau Instagram saya. Oke, sehingga kita berjumpa di video yang seterusnya.